Throughout the seaside cities of the north, stunning devastation. Apni khan sob ke welcome kuri ase. Bishi deri piche te moikhan log pa nishina feel kuri ase. Bhabona te bishi deri hoina moikhan log pa nishina bhabi ase. Jakali aro aji phujur video nathale nimite. Aro etu nimite moi apni ke maaf bi mangibole mon jai ase. Kile koise koile koa nishina, jakali porson rati, Saturday rati te moikhan charity live stream kurise, 10 ghanta pra opor bohise, sa manu khan pra dikhi thakibo. Etu la opor te bi moi etia apni khan ke report dibole ase. Aro etu age te bi dusra moikhan bosti te program thakishe, to tate bi moi chief guest thakishe, aro rati laga program khan bi attend kuri thakishe. To etu Saturday rati live naja age te pra hi thanda pra gola olop bia hoina thakishe. Aro Saturday rati 10 ghanta pra opor gana kuri kena, kotha kuri kena, pua tu thanda hoina pua tu aro gola bishi bia hoi ja nimite jakali aro aji phujur tu rest kurishe, gola ke rest dishe. Etu nimite hi upload kuribole pare nai koa tu apni ke etu bi hoi di ase. Aro video age naja age te etia bi 12 baji tak ase, date 1 tu, date 1 khotom hua nai. Etu nimite aji phujur wish kuribole naparile bi moi aro Yimkhiung TV family pra kiman jun etu la video sai ase aro Yimkhiung TV laga family subscribers ase, apni khan sob ke bishi khushi pa laga notun saal salam punjai di ase. Etu notun saal apni aro apni la family karne bishi blessing hua laga, success hua laga saal hobole dibi. Aro etu notun saal laga shuruwat tu hoile apni karne bishi blessing hua laga ekta din hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase. Apni khan pra bi moi Yimkhiung TV aro moi la family nimite bi prarthana te modot kuri di thakibi. To hoile jakali rati, Saturday rati te moikhan live stream jai te kiman poisa paishe, tate sa khan pra tu hunishe dikhishe hoile bi bishi manu iman late hua nimite sabo pare nai, etu karne koi di ase. 3,61,836 poisa moikhan jama kuribo parishe. Aro ekbar koi di ase, 3,61,836. Aro YouTube live stream kuria kuntu video te poisa ahe, etu bi moi naloi koa nishina, eneka charity live stream kura te tu 1 toka, 2 toka hoile bi church laga te hi jabole de. To copyright gana bishi kurishe, apni khan sa manu pra dikhi thakibo, copyright aha nimite poisa earning tu pura etu copyright laga owner logot te jai jai. Hoile bi YouTube te pra bi 1000 pra over ahishe, to etu khan pura mili kena, aro etu live stream khotom hua piche te bi kunba pra 400, aro ekta pra duijon manu pra 200, 200, 400, aro ekjon manu pra 500 ena dishe. Etu sob milai kena ase. To etu rati te 3,61,836 jama kuribo parishe koa tu apni ke etu bi koi di ase. Aro etu poila bar nohoi, etu pra duibar wala thakishe. Poila wala te 7,56,795 moikhan poisa tu jama kuribo parishe. To in total, Yimkhiung TV laga family, Yimkhiung TV subscribers khan pra moikhan laga bosti Shibungur Baptist Church building construction kuria te Yimkhiung TV family, Yimkhiung TV subscribers khan pra 11,18,631 jama kurina thali dibo parishe koa tu apni ke bishi khushi pai kena apni ke bishi thanks dina koi di ase. Aro ekbar koi di ase, total 11,18,631 rupees tu hoile Yimkhiung TV laga side pra moikhan pra fundraise kuri kena Shibungur Baptist Church building construction te thali dibo parishe koa tu apni ke bishi khushi pai na thanks di ase. Aro moikhan la church pra apni khan nimite prarthana kuri di thaki ase, aro prarthana kuri dibo kiman jun pra donate kuri dishe. Aro etia tu church bana khotom kura piche te hi moi church dedication kura time te apni ke video bi luina dikhabo. Aro Yimkhiung TV laga family pra poisa iman jama kura bi kuntu kuntu saman te jaishe, etu bi moi apni ke video luina. So apni khan pra poisa dia tu etu kurishe de koa tu apni ke bi dikhai dibo koa tu apni ke etu koi di ase. Bishi church poila pra aro etia hoile bi bishi church pra bi moikhan la bi ena fundraise kuri dibi, eneka moi ke request ahi thaki, bemar manu khan la bi ahi thaki, hoile bi church la hobi, nahoile bemar manu khan la hobi, moi dusra khan la tu nakure. Kile koishe koile, koa nishina ekta church la kuri dishe koile dusra sob manu ahe. To ekjon ke kuri dina dusra ke nakuri dishe koile aro mon bia pai jai. Bemar manu ekjon ke kuri dina aro ekjon ke nakuri dishe koile mon bia pai jai. Etu karne kurai nakure. Hoile bi etu bar tu moi laga church moi bi mili ase. Etu nimite khali etu kurishe first and last, aro dusra eneka apni khan pra kuribi eneka nakoa tak tu aro nakuribo. Etu karne kun khan request ahi kena moikhan apni khan laga request accept kuribo napare. Etu apni khan bia napaile bishi bhal ase. Kile koishe koile koa nishina bishi ase. Ekjon duijon hoile moikhan kuri dibo, hoile bi iman church ase moikhan Nagaland te. To iman bishi pra aha te kuntu kuri dibo, kuntu nakuri dibo, moikhan bi napara hoi jai. Aro justice kuri dibo napare, kunba ke kuri dibo, kunba ke nakuri dibo koile. Etu nimite hi ase koa tu. Bishi manu request ahina moikhan accept kuribole napare. Etu apni khan ke koi di ase, apni khan bujibo karne biswas kuri ase. Etia news ahi ase, Manipur te jhamela hua la manu sob manu jane ase. Etu bi bhal hobole nohoi na, aro notun saal te bi eneka hi jhamela hoina jala khobor hunibole pari ase. Hoile bi ja 2 din hapta te tu public aro public majo te larai khila jhamela hua tu khobor nahune. Hoile bi militant groups khan majo te nahole militant groups aro police khan majo te eneka jhamela hua tu khobor hunibole pari ase. Jakali porson Sunday phujur phale bi Kuki National Army, KNA laga militants aro police khan larai khili kena ase eneka koi ase. Etu militants khan para tu hoile Manipur Police Commandos khan ke attack kuri kena ase ena koi ase. Tate para duijon Kuki National Army sipai muri kena ase koi ase militants, aro nojon jakham pai kena ase ena koi ase. Aro commandos khan bi charjon manu jakham pai kena ase ena koi ase. Ja moina December moina te Jammu and Kashmir te bi terrorist khan para Indian Army khan ke bishi attack kurina Indian Army khan ke morai dia la bi moikhan khobor huni na ahi ase. Eneka te Jammu and Kashmir laga police khan para kun manu para terrorist khan laga opor te information khobor dibo, tahan ke 12.5 lakh tak dibole announce kuri dise koi ase. Poisa iman 12 lakh para opor tak bi reward dibole announce kuri dise koi ase. Etu tu hoile 2 lakh para loi kena 12 lakh 50 hajar tak cash reward dibole tahan para announce kuri dise koi ase. Kun manu para Pakistan based terrorist khan logote kotha kuri ase Jammu and Kashmir te boina, etu laga khobor dise koile eneka koi ase. Kile Jammu and Kashmir te thakina khobor loina army khan kute jai ase, ki ase, etu bhitor te para khobor di thaki ase. Etu manu ke dhuribole nimite koi ase. North Korea laga Supreme Leader Kim Jong Un para koi ase, aro bi tahan tinta spy satellites khan launch kuribo ena koi ase. Aro etu sal 2024 te nuclear materials khan aro tahan bishi produce kuribo ena koi ase. US khan para, Western countries khan para koa nishina, tai ke warning di ase, nuclear weapons khan nabanabole, spy satellites khan launch nakuribole. Hoile bi Kim Jong Un para hisab bi nai. Tai koi ase, apni khan ki kuribole ase kuribi, sanction bi bishi thali dina ase. Hoile bi apni khan ki kuribo kuribi, moi narukhibo, moi ki kuribole ase kuribo, eneka koi ase. Israel aro Hamas taijon larai khilai bi New Year din te ekla bi rest nakurina, ulta New Year din te aro bishi bia para larai khila laga khobor hunibole pari ase. Poila tu Hamas khan para moikhan tu ja kali di koi, hoile bi asol tu aji phujur kobo, 12 baji par hoise koile, thik 12 baji hua piche te para. To 12 baji hua piche te para Hamas khan para Israel side phale 20 ta nishina rockets khan tu hoile phelai dise, mari dise koi ase. Hoile bi Israel te manu moria jaga pala khobor hunibole paria nai. Etu piche te aro Israeli army khan para bi etu ke jawab dina aji date 1 New Year din te bi bishi bia para Gaza te attack kurina civilians khan bi aro Hamas khan bi morai dise eneka koi ase. Aro Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para koi ase, Gaza laga conflict, Gaza laga jhamela tu hoile aro bishi deri jabo koi ase. War with Gaza will continue for many more months ena koi ase. Gaza te larai kura tu hoile, Hamas against te larai kura tu aro bi bishi moina jabo koi ase. Bishi moina matlab etu sal pura bi jabole pari ase. Tai para hi koi ase, bishi moina. Etu nimite Israel aro Hamas taijon larai khilai bi Russia aro Ukraine taijon larai khila nishina hobole nishina ase. Israel aro Hamas taijon larai khilai bi etia 3 moina ola ja ase. Russia aro Ukraine larai khila tu hoile 2 sal exactly olabole ase. Etu sal February para loi kena, 2024 February para loi kena. Aro New Year din te bi eneka bishi bia para larai khila te Gaza laga officials khan para koi ase, aji sham laga report hisab te Gaza te ja 12 weeks te 21,822 Palestinians khan murishe koi ase since October 7 para, aro 56,451 manu khan jakham paishe eneka koi ase. Ja 24 hours te ekla para, etu New Year din te ekla para kobi, New Year din aro 31st rati etu taijon mili kena 150 Palestinians khan murishe koi ase aro 286 manu jakham paishe ena koi ase. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para koi ase, ja hafta ekla para, past week koi ase, to ja hafta ekla para 100 nishina Palestinian laga militants khan ke Israeli army khan para morai dishe eneka koi ase. Aro report hisab te koi ase, around 70% of infrastructure in Gaza either damaged or completely destroyed ena koi ase. Matlab Gaza te kiman building khan, ghor khan ase, tate 70% nishina, 100 pratishat te, 100% te 70% nishina infrastructure khan tu hoile either damage, bia hoina ase, na hoile completely bia hoi jai kena ase na ase. Kunba tu koa nishina adha bia hoina adha bhal eneka thaki, etu khan koa ase damage hi hua tu. Hoile bi completely destroyed hua tu pura building manu thakibo napare hoise, mihen hoi jaise. Etu nishina hoi kena ase koa ase. Aro kineka buildings khan mihen hoi ase, moi apni ke video khan bi dikhai na ahi ase. UN Chief Antonio Guterres para tu hoile Gaza te epic human suffering hua ke condemn kuri ase. Gaza te Palestinians khan, civilians khan bishi muk para kobole napare dukh pai ase. Bishi manu thanda ase, kapra nai, khabole nai, enaka dukh pai ase. Etu ke condemn kuri ase. US Navy para 10 ta Houthi rebels khan ke morai dishe ena koa ase. Etu Houthi rebels khan para koa nishina Red Sea te kiman ship khan jai ase, cargo ship khan, saman bukhi na ja laga ship khan kiman Red Sea te para par hua ase, etu ke attack kuri ase, Hamas ke support kuri kena. To eneka te US Navy khan para bi etu Red Sea ke guard kuri ase. Houthi rebels khan ke target kuri na tahan para etu ship ke attack kuribole atu tahan ke mari dishe koa ase, aro 10 jon Houthi rebels khan ke bi morai dishe koa ase. Aro Israel khan para bi ship khan kuntu te Gaza te thakia civilians khan ke modot dia laga saman khan bukhi ase, etu khan tu hoile jai dibole rasta bon nakuri dina, diktar nadi kena khusi dibole manjur hoishe ena koa ase. Aro Israeli army khan, Israel Defense Forces khan, etu war Gaza te larai khila time te 170 nishina morishe koa ase. Aro khobor hisab te koa ase, Hamas khan lote etia bi 100 opor Israelis khan ase, Hamas khan la kabja te ase. Tate 50 nishina hostages khan tu hoile release kuribole nishina ase. Tahan etu la opor te deal kuri ase, kotha kuri ase, enaka koi ase. Russia para koa ase, Western countries khan, NATO, US, etu khan nahole alag tai laga dushman countries nahole dunia para kiman tahan ke khatra dibo, iman khatarnak tahan aro act kuribo nahole etu ke jawab dibo ena koa ase. The more threats are created for us, the tougher we'll act, ena koa ase. Etu nimite koa ase, moikhan ke dhamkabole, bhoi khilabole koshish nakuribi. Moikhan etu ke bhoi nakhabo, namanibo, enaka laga toh hoi ase. Aro US President Joe Biden para toh hoile koa ase, Russia para toh hoile US ke bi Russia aro Ukraine laga larai te directly etu tani kena anibole chances ase, aro koshish ase, aro eneka kuri dibo bi pare ena koa ase. Matlab, etia Russia aro Ukraine taijon larai khili ase, hoile bi US ke bi etu la larai te tani kena anibole pare Russia para tu eneka hoi ase. Tai laga policy hisab te aro Russia para kam kura la hisab te eneka hoi ase. Russia aro Ukraine taijon bi aji New Year din te bi bishi bia para larai khila aro manu bi moria baji kura la khobor pai ase. Poila te New Year din te Russia para koi ase, Ukraine para poila attack kurishe, etu ke jawab dishe koa ase. Ukraine para koa ase, Russia para poila kurishe, etu para moikhan para kurishe. Eneka taijon blame kura baji kura ase. Hoile bi aji New Year din te bi bishi bia para attack kuri kena manu moria baji kura la khobor hunibole pari ase. To Ukraine para tu hoile Russia laga Belgorod koina ekta region thake. Etu Belgorod region tu hoile Ukraine aro Russia la border te ase. To tate laga ekta city te bishi bia para air strike kuri dishe koa ase. Akash te para bomb khan aro drone attack kuri dishe. Tate 21 nishina Russian khan morishe koa ase. Etu la jawab te aro Russia para bi Ukraine logote attack kurishe koa ase, drone khan para aro missiles khan para. Tate Ukraine te bi Russia te bi bishi morishe na koa ase. Russian President Vladimir Putin para New Year Eve address te Russian military khan ke naam uthai dina koa ase. New Year laga speech te Russian sipai khan ke naam uthai dina koi ase. Aro koi ase, "We'll never back down," ena koa ase. Moikhan ke bi piche nakuribo, narukhibo. Moikhan ki bhabna ase etu pari kena hi charibo, eneka Russia para tu hoile koa ase. Russian President Vladimir Putin para koa ase. Aro Chinese President Xi Jinping para koa ase, "China's reunification with Taiwan is inevitable," ena koa ase. Matlab, China aro Taiwan taijon aro ekta hoi jabole, taijon aro milibole laga tu hoile kunba bi rukhibole napare laga ase, kunba bi rukhibo naparibo. Etu kita kita hoile bi China aro Taiwan tu ekta hobo, mili jabo, ekta hi hoi jabo ena koa ase. Koa nishina Taiwan tu etia independent country, independently rule kura country mane, aro dusra country khan para bi support kure. Hoile bi China para koa ase Taiwan bi China laga hi part ase. Etu nimite Taiwan para tahan alag hobole koshish kuri ase, hoile bi alag hobole nadibo, China logote hi thakibi, China logote hi thakibo, eneka tahan para tu koa ase. Etu Taiwan laga issue nimite para US aro China bi bishi poila para dushman hua te, aro recent times te bishi bia para dushman hua tu etu issue nimite dushman hua la ase, US para Taiwan ke support kura nimite. Aji New Year din te Japan te 90 minutes bhitor te para 21 earthquakes ahishe ena koa ase. Aro etu earthquakes aha piche te tsunami bi ahishe ena koa ase. Ja ek mohina age te para moi apni ke koi dina ahi ase, Japan te poila bi bishi khatarnak tsunami ahishe. Aro etia bi bishi earthquakes aha nimite tsunami ahibole warning dina ahi ase ena koa tu. Aji earthquake iman 21 aha piche te 90 minutes bhitor te para tsunami bi ahishe ena koa ase. Etu la report bana tak tu manu moria jagan pala tu khobor pa nai, hoile bi ghor saman bia howa tu khobor paishe. To tsunami tu najana manu baba ama khan nimite earthquake howa tu mati hilia laga etu koa ase, sob manu para jana ase. Tsunami tu hoile pani tu hawa nishina hoina ahi jai. pura pani tu bera, tai laga thing thaki na berai kena aha nishina pani tu hoile poila pani kute thakishe, nodi thakishe, itu par kurina pahar te pani tu ahishe. Aru tai laga age te kiman building dangor majbut thaki pura sapha kurina loi jai. Apni khan video shuru pale dikhishe, itu poila Japan te bishi khatarnak tsunami aha laga moi apni ke dikhai ase. Etia bi moi apni ke example nimite itu nishina ase tsunami kola tu dikhai ase. Itu piche te 36,000 nishina ghor khan Japan te electricity nathakia hoishe ena koa ase. Aru itu earthquake tu 7.5 magnitude para ahishe koa ase. Itu bishi khatarnak earthquake ase. Aru apni khan noksa te dikhibo pari ase bi tsunami para aru earthquake para damage hua laga bi yate noksa dikhibole pari ase. Yemen laga Houthi rebels khan kun ase moi apni ke detail para koi dise, aru kile tahan para Hamas ke support kuri ase etu bi moi apni ke koi dise. Etu khan para tu hoile US logote warning di ase. Etu age te kuntu koise moi US Navy para Houthi rebels khan ke attack kurina 10 jon Houthi rebels ke bi mari dise koina. Etu piche te Houthi rebels khan para tu hoile US logote warning di ase. Enika kam nakuribi, na hoile tahan ke ena target nakuribi ena koi ase. Aru dusra manu logote bi koi ase US para ki khatarnak la kam kuri ase, ena nakuribi ena koi ase. Etu la consequences, etu laga natija tu hoile choto moto nahobo, na hoile etu sob manu ke na hoile dunia sob ke effect hobo, enakai kuri thakishe koile enaka koi ase. Aji la khobor iman tak thakishe, moi apni next video te log kuribo. Apni khan sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi, aru moi nale nimite aru dunia nimite continuously prarthana kuri di thakibi. Kokna lem.